Grouss Plaze vun der Escher Kultur sinn den Theater, d'Kulturfabrik, d'Rockhal an natierlech de Conservatoire an der Oterstrooss. Datt dës Plaz an deene leschte Jore sou opbléie konnt, ass de Verdingscht vun enger echter Perséinlechkeet. Dem Fred Harles. Elo geet de Fred an d'Pensioun an hien hannerléisst sengem Nofolger e geuerdent Haus. Ech war an d'Gespréich mam Här Harles, Direkter vum Escher Conservatoire, de Virowend wou säin Nofolger nominéiert wäert ginn. Wéi fillt Der Äech? Jo, ech fille mech engersäits fin de carrière, dat heescht, ech soen, d'Zäit ass ofgelaf, dat ass ganz kloer, no 43 Déngschtjoren. Op déi aner Manéier natierlech och mat engem Tréin am A, wou ech mer soen, bon, et hätt een nach villes kéinte maachen. Ech kennen de Fred jo schonn vun 62 u kenne mer eis. Do ass hien an de bei mech fir d'éischt mat 16 Joer an de Piano komm an dunn duerno 68 ass hie jo komm, do war ass en Trompetteproff ginn. Do hunn ech dann esou vill Joer seng Klassen ëmmer begleet. Madame Thill, Der waart jo eng fréier Schülerin vum Här Harles. War hien anescht mat Iech? Jo, wat heescht aneschtes? Hie war ganz streng. Am Solfège zum Beispill huet en Piano gespillt, en huet Noute gespillt an Dann hu mir misste sangen. An wann en awer festgestallt huet, dass mir net preparéiert waren, dann huet e gesot, Stell dech hannert de Piano, well du bass am gaangen Tasten ofzeliesen. Mä ech hunn den Harles de Fred kennegeléiert am Kontext vun dem Projet vum Conservatoire, wéi et Esch am Fong all relativ dreckeg gaang ass, wou awer de Courage do war, fir trotzdeem esou e grousse Projet vun där Envergure unzegoen. Dee wierklech fir dee Conservatoire gelieft huet an e behandelt huet wéi säin Haus, fir dat heen als Papp d'Verantwortung geholl huet. An hie weess, wat e wëllt, an hien hat e feste But. E ka luewen, e ka soen, wat gutt ass, e kann och soen, wat net gutt ass, an e kann dech motivéieren, déi Saachen, déi dann net esou gi sinn, d'nächst Kéier besser ze maachen oder nozeschaffen. E gutt strukturéierten, gutt organiséierten, disziplinéierte Mënsch. Also hien ass schonn eng ganz grouss Perséinlechkeet. De Mann ass wierklech, huet eng Energie an a keng Angscht virun näischt. De Casino, dee jo eng formidabel Geschicht no war, eng Kéier de Geescht ze hale vun deem, vun deem Lieu, dee conviviale, soziale Charakter vun deem Lieu kënnen ze halen, fir akustesch impeccabel Raimlechkeeten ze hunn. wou s de kanns enseignéieren, ouni dass de dee plots, deen am Sall niewendrun schafft. Dir sidd jo elo Member an der Commission de surveillance. An wéi ass dem Här Harles säi Féierungsstil? E setzt sech immens fir säin Personal an. Et ass eng ganz grouss Disziplin am Conservatoire gewiescht, mee hien huet ëmmer seng Proffen oder seng Leit ëmmer beschützt, wann Problemer waren. Am Conservatoire gëtt net nëmme Musek bäibruecht, mee och wéi een sech zur Musek beweegt. Eng wichteg Fro bleift. Wéi steet de Museker haut am Bild zu der Gesellschaft an zu dem Beruff? Fréier war et ëmmer esou, scho viru menger Zäit, Er war Musiker und sie hatte auch nichts, dat war d'Sprachwuert, mee déi Zäite sinn eriwwer. Haut ass de Musiker eng Figur am Beruffsliewen, deen total unerkannt ass, an dat kënnt net elescht eleng doduerch, well mir zu Lëtzebuerg hei eise jonke Leit eng ganz seriö Formatioun ginn, fir wa se spéider an d'Ausland op d'Unie ginn, datt se do ouni Problemer erakommen an och virukommen, a wou mir dann och versichen zum Beispill se zréckzehuelen. Ech hunn ëmmer d'Dieren opgemaach fir eis Leit, déi forméiert gi sinn, wou mer se engagéieren a soen, okay, Dir hutt eventuell eng Zukunft bei eis hei oder soss op enger aner Plaz a Lëtzebuerg. Scho vill Leit waren hei an dësem Raum an ëmmer erëm stellen se fest, dass hei vill Biller hänken. Dat ass a Saint-Joseph 2007, wou ech mam Philippe Kosch vum OPL, mam Orchester OPL, de Concerto vum Khachaturian gemaach hunn. Brassband oder esou op d'Been ze stellen a se iwwer, net nëmmen op d'Been ze stellen eng Kéier, mee se iwwer esou e laangen Zäitraum ze animéieren an um Liewen ze halen. Dat ass jo u sech dat, wat ganz oft méi schwierig ass, fir eppes esou laang esou an där, deem héijen Niveau kënne virunzeféieren. Am Fong geholl ass et e ganz sensibele Mënsch. Dat hu mär gemierkt, wéi d'Madame Braun déi jo Sous-Directrice war, wéi si a Pensioun gaangen ass, do ass eis opgefall, wéi dat him esou zu Häerz gaangen ass. Elo stelle mer eis wierklech d'Fro, wann hie elo selwer am September a Pensioun geet, dat wäert em ganz sécher net einfach falen. Fest steet, Den Här Harles huet den Escher Conservatoire geprägt an dozou kann ee just nach eppes soen. Chapeau Fred, dat, dat vergiesse mer der net.